Yan na, yan na. Sige, taro. Musga. Which you may about Taro nga, taro nga. Taro. Dire, teacher. Dire ka, teacher. Ay. O ka na lagi, gulat sa mga kuwan sa kanya. Ama. O ka na. Sige, teacher. Isa to ko sa spaghetti, Max. Isa to. Happy birthday, mami. Nag-kiss na ni mami. Birthday, mommy. Kiss Thank na yan. you. Kuya. Pizza. Kuya. Love mo ni teacher. Ay. Ikaw food mo. Isuon food mo. Ito, teacher. Ito sa una. Teacher. Dali na. Kaya naguman sila sinako. Nursery pa po. Hi, Lolo. Lola. Hi, Lola. Bye-bye. Ate Line. Piline. Bye-bye. Na-80th birthday, Kuya, mami. kuya. Happy birthday, Mami. Happy birthday, Auntie Line. Lolo and Lola. Happy birthday, Mami. Give me some Thank you. Happy regalo sandali, Mami. Nakakay sanda? Nag-kiss ang baby.